Hola amigos, ¿cómo están? Vamos a abrir esa bolita de Feel the Fridge. Ya tenemos. Acuérdense que vienen como ¿cuántas sorpresas? 1, 2, 3, 4, 5, 6 sorpresas. Nuestro imán. Y nuestro imán es nuevo. Es un cuadro. A la refri. ¡Qué linda! Número 1. ¡Ay, miren! Es un tocino. Aquí lo tienen. ¡Qué lindo! Tocinito. Número 2. Es de Pizza Hut. Pero no es pizza. Son alitas. Las alitas de Pizza Hut. 3. Pues tenemos berenjenas. Berenjenas. Aquí están. Número 4. ¿No puedo creer? Un sushito. ¡Qué precioso! Mírenlo. Está hermosísimo. Miren, se puede abrir. Y ahí tenemos... ¡Ay! El sushi. Ay, bueno, aquí está. 5. Y es... Este ya lo tenemos, pero... El último regalito es otro pescado. Bueno, vengan, acérquense. Este juguito va a ir aquí. Entonces ya tenemos 2 juguitos. Otra verdura. O sea, ya tenemos berenjenas y tenemos brócoli. El sushito lo vamos a poner aquí. El sushito. Pizza, porque aquí qué montón de pizzas comemos en esta casa. Va a ir ahí. Y en la parte de abajo, donde ponemos nuestro segundo pescadito. Y nuestro tocino, ¿será que lo congelamos o lo dejamos acá? No, dejémoslo acá arriba. Tenemos nuestra colección. Y que me acompañen en el próximo video de Mini Brands. Adiós.